Wedi pnawn dad yma, Noel a David. Boes, chi wedi bod allan yn chwilio am April heddi? O, ni allan bore yma. 2 awr a hanner. 2 awr a hanner yn ochr y mynyddoedd Fanco. Ben y monument yn Machadon. A chi'n gweithio i ba gwmni wedyn? I Carillion. Chi wedi cael diwrnod bant o'r gwaith wedyn? Wel, ar ei bos helm i lawr i chwilio amdan hogan mach sydd wedi mynd yn missing. A sut mae'r teimlad fan hyn ymhlith yna sydd wedi bod allan yn chwilio amdani? O, mae'n chwilio da gyda pawb. Mae lot o bobl wedi troi fyny i chwilio am yr hogan mach. Tywydd ddim yn helpu lot. Yr terrain yn efo'r rhedyn a graig a bob beth da ni wedi mynd drwy bore yma. Beryglus iawn. Ond eithon ni chwilio reit dyn, o'na 20 o'n ni'n chwilio. Reit fanwl dod o. Yn section ni, ac o'n ni rhyw 3 modfedd wrth ei gilydd yn chwilio reit rownd yna. O ran y bobl sy'n arwen y chwilio, pwy sy'n arwen a wedyn? A'r heddlu sy'n arwen? Ac i rescue ag Road of fi, rhywbeth rescue a coordinator yn ni yna ddau nhw. Un o'ch ben yn ni i slawr yn ni. A chi'n disgwyl i fi nôl allan prynawn yma nawr? Wel, da ni wedi mitio wan gyda ni stop bach a rhywbeth i oedd a dyna ni dweud, gyda ni dweud bod ddod allan i chwilio amdano ni eto, ond da ni'n newid glwad o'n dyn nhw'n misio neb arall mynd allan o'n da ni'n mynd i upsetio rhywbeth da ni wedi mynd drwy o blaen. Ma'n nhw'n dweud bod yna rhyw specialist yn chwilio o'n. Iawn, diolch yn fawr chi boes am y sgwrs. Iawn, oce.